Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ană plơi pla, ƀing ih dŏ pơ lăm adih. Abih bang gơmơi dŏ anai gir abih pran jua yơh, dŏ anai tơlơi mơi khăp, mơi kiăng, mơi pap, mơi uañ kơ ƀing ih. Anai mơi giŏng laih, abih bruă mơi ngă laih, mơi dŏ čang rơmang kơ tơlơi kơnuk kơna čar Mi anai, anai ñu pap kơ ta, ñu djru ta. Mơi pơmĭn, mơi ƀuh, mơi thâo, arăng mơ̆ lui reh ta ôh. Yua anŭn yơh, tơlơi mơi khăp kiăng kơ ih, abih bang mơnuih, win wơm mơnuih, ruă nuă mơnuih, ƀu ai ƀuai mơnuih kơtang ñu rai abih anai yơh. Dŏ anai yơh mơi tơlơi mơi khăp mơi kiăng kơ ih mơi thâo ngă. Ngă gao kơ anai mơi ƀu thâo arăng ta. Čang mă rai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gih pơ adih, laih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Ƀing ih suaih pral, kâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ih suaih pral hiam drơi jăn. Laih anŭn pơ anăp ta sang rai, ta mơdun, ta mơlui ôh. Yua ta hrŏm hơbĭt, djai hơbĭt hăng ană phŭn sang ta, ană plơi pla ta. Anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang. Anŭn kâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ta hiam drơi jăn suaih pral.